ถีชีวิตของผู้คนในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช The ebb and flow of the river conveys life through the ages and harkens back to the reign of King Narai the Great. อยุธยากับฝรั่งเศสมีการติดต่อทางการทูตมงซีเออร์เดลามาจึงเป็นผู้ออกแบบและสร้างป้อมปราการที่บางกอก Along the banks of what would become Bangkok, Ayutthaya and France first initiated diplomatic ties with the establishment of a fortress by Monsieur de la Mare. 2310 กรุงศรีอยุธยาล่มสลายด้วยการโจมตีของข้าศึก In 1767, Ayutthaya fell prey to an enemy attack. กองทัพเรือกู้ชาติบุกโจมตีข้าศึกกู้อธิปไตยสร้างความเป็นไทยให้กับแผ่นดินThe Navy saved the kingdom and repelled the marauding enemy. Thus, the country's sovereignty was restored and the land was free again. สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีและพระราชทานนามป้อมปราการแห่งนี้ว่าป้อมวิชัยประสิทธิ์ Whereupon King Taksin the Great established Thonburi as the kingdom's new capital and bestowed the fortress with the name Vichai Prasit Fort. ปีพุทธศักราช 2436 เหตุการณ์รศ 112 อธิปไตยของชาติถูกรุกราน In 1893, Western powers waged war in Thailand. การต่อสู้เป็นความดุเดือดรักษาอธิปไตยของชาติไทยจำต้องเสียดินแดนบางส่วนให้กับข้าศึกทำให้กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ตั้งพระไทยแน่วแน่ในการพัฒนากองทัพเรือไทยให้มีศักยภาพที่สูงส่งเพื่อป้องกันอธิปไตยของชาติ The incident caused Thailand to lose some territories to the enemy to retain independence. It was also a turning point for Krom Luang Chumphon Khet Udom Sak, who deemed the development of the Royal Thai Navy essential for maintaining national sovereignty. ราชนาวีไทยจึงมีวิวัฒนาการที่แข็งแกร่งเปี่ยมประสิทธิภาพและเป็นกองทัพเรือที่สง่างามตราบปัจจุบัน Today, the Royal Thai Navy has evolved into a powerful, efficient, and dignified force. ความงดงามของสายน้ำในยามค่ำคืนสะท้อนป้อมวิชัยประสิทธิ์ We invite you to discover the nighttime beauty of the river in its reflection of Vichai Prasit Fort. วันเวลาของสายน้ำแห่งการต่อสู้ก่อเกิดความสุขสงบและมิตรไมตรีของชนชาวไทย While bygone days of river battles echo the peace, joy, and friendliness of
people you have come to know today.